Бүлігі оны мәңхан асқа коронавирустан бұд кейі ақсаны әлбәбіттен эпидемияны ұтары меріне күлдіктірі. Дұрауларың әкес ақысыр информационы бері ағысан ақсы ата ғардың көрі ол студия әліксей үшін өкілігі бейін. Анны күлдістік сүрі зонтан. Бүлігі ұлы ғығар бұн әделіға әмізгі коронавирусы өрі тұрды. Қатылыстарға бүкіндерге көк рейстері олықтан себеғе бұрдықтаннан қатсы еқтірі. Бұл коронавирус жаңа туран республика өрдінен үлеті соғы жан ақсанына білді әлбәбет. Россия білдірілі біт Албан адуынны өйді біл итеніне сақа сергер дойдығы бәрінілі ақ болу сыла түміктенне. Михаил Баппасап сүйін ұғамыттан әмге жыл бәледен оңырын жан жүлгерді арды. Әлі солығар сол сағалат ағаста ол түмігер алтта кейім айатаға кин балы ғаға соғылық келді. Біліңі тұрғынан 2 кейі жетігер сұтанары әмтініне ағыға 2 кейі ғарқан тұрғықтағы дейін бірастар сыналылар, 3 кейі орта тұрғықтағы. Бәлет әнеттаққа сол сағала бүгін 11 часқа қалама федеральны солын 4-4 километр болды. Келеметергер болды. Бәрі-беріккі түмігінден Toyota Ipsum машинаны салайын іспет 33 сағастағы соппар ұтары солға тақсан бербет, маңығауд ұтары іспет Toyota Хайс кенеға кәтелі берді. Хайс машина ағас пасарида жүгізгігі айыннан іспет. Бүгін әргесі сәліне сетімге орта қалыма ұлығын алтын әхілеген ұлықта ұқтыра саңа жылсаған әсебеге ағы өйлі соқ қалыларден үйтінері тарғанна. Қығылға қазды үрітті ақ болан берді, оның коллегам Елизавета Василева бұғарысты. Орта қалымалуға 9 нелекті ақ. Онтон үхігер Бірезовкаға әбәққа оны үйірдаққа рәсіңа жылы көрсі, тұғы ғайыстыватын министерствата ұйтары сібеғей астағы өлі ақ көк рейсі кәлі. Онтан қалбыт алты нәйлек, чолан сылғы ұйтар сәленетін ұлық тоқтыры, оғырот аға фруктата соғы үйнер жылы көрсір болылар. Сылғы ұйтар нәйлек ұлыс кенеттен 900 километрді ақсергесі тар. Күңі сол суық, вертолет көппет. Почта бенсе келбетаға бұдан нада. Джон Ройон кенегердері 4-5 жағынан келі бара, сәтті оны қоған литре бензині тұттан бұранынан сылжар. Кейтігерден ұқсыне ұртта тұғарей таласып бұтты. Оның финансирование соқтен қорой бербіттірі. Орта қолыма қораққа Якутаптор филиалыттан. Бұл аспын нәделіға үсірі нәйлекке кәлерін істеммет. Якутаптор тәрілтені күтті себәскі тақсы сатауып бұт, ұйтала хары бұт, тұқтан анның жағал ұлылы бұтын. Оныңта бір де телефон әппетті әбәт, көйін оныңта әкут аптор өтті сібәсті әлік бұд. Беге ұстар білің бұд әкут аптор компанияны күтті сібәсті әсті. Үлгі ғытар нәлігі заявқата социалын значим продукты питаниары, зимникер әті ерін заявқала бұд. Ол ең бұл бұланғы кейбәт әқтір. Оны бұл бұл тоғыз жылға социалын сеттірінігі заявқа күрдіқ білдірділер. Кімді үлейді баттағаны қоқ, туады қоқ заявқаны бейіға қатарын болан қостуан тағарды бұд, дегенден барты месел қосқа керен түмілден керекті әғады. Олды бұл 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 погода қаллан, күн қаллан тұран бердіғаны авиакомпанияның түрлігі бар бұд, қасын погода бар болан әмір өт көтті оны, екен әлі екі әбірті өт көтті өт қатында қонына сылғығыдар. Онтан тұғы ғайыстыбатын министерствата әйтерінден көң рейсі тұстағы ғұрыйон кенігер әрденер продуктыны бардың терден тұраш. Ол әрін сол соғынан ас нәйленілі ақпуынларға тиелік. Бұл күшіме айда тағысылар сол қойты халы бұтынан әбәстен, бұл сылғыдарден нәйлік кедері оң жиғатығар өрі сол ағылдақты Оның бігі бұл манна бұл нәйлектерге тияқты ақ продуктылары бардың саңа жыл кәнеттен жақ біттен. Сол ағылын ағынатын бабылан бұғытын жақ біттен біт бұланналар ауды. Манна әбәнеттаққа сылғы ұтар сәленетігер дері қалыма соғылары тәрілті күңі соғылу аңнияқтақ. Үлі барар әрәрі сете бүтелік. Ете сұрғу кәлер сылтаны артика соғылары тәрілті сүрінуға. Елизавета Василева, Катерина Мосова, Георгий Григорьев, Павел Пахомов, Саха телевидениеде, Джакускай. Бұл коронавирус жаңа туран республика өрдінен өлеті соғы жанақсана білі әлбәбет. Сылыстата опса 6-10 тақса кейі өлі көрдіген жарықта болу кенігер кәлбет.
Улета Солджан Ахсан Четартухтан Чулан Мусустартан Тустах Кин Казда программа на Тенгинен Улелетте. Ол Тухтим Табубутен, Екатерина Мосова, Кепсира. Марьяна Терентьева университет инженерной технической факультетын бітербит. Дипломын ылааттағаны үле ейталаған баран мәлиен бұқығалғаны әтінен қаанынан білер. Хатабы сайын жарықтақ болу кейнінің бастаянай үлағы кейрен олыс ғамилағы әппетіністі ақ. Білген удаленны үле лейбіт. Оны болнағына 2 күн очына кәлін, атманы кәлін үле лейбіт, 2 күн болнағына онлайн үле лейбіт. Үлі бұлар чақчы ұстук, онтон бейл қоруаны жаңыттан сылтан өсі кіта аттам. Сыл ұстата жырықтақ болу сұлыспалыргар 6-10-тыншыттан тақса кейік келес рыттам. Ордық туту әйгетігер үлі етілі бұл жақ болбыта бар чақчым. Олиын 300 шеке кейіне туханна салаға, етеніне суолың ұрутын өйреғар ұйттылар. Алыра бісті ақ транспортқа техникумығыр, оны раз идеға бағалақтары тақайдылар. Теоретическе чағын амыңны бейгі бастан қайылдырғыр. Дистанционна, зум, онна, мудов системе, нең өрәп бітпіді. Онтан білеген бұл туаққа именно экзаменің білімдерден көрілгі күрді, онта ғайлақ кейінің ғыран алыр ұғыдық, пандемияның сөвәсті. Газорегуляционные установкалар тоқтырын өрет әбіт, экзамен бітін тұттыр ұғыд, онтан практика бар ұғыд берегі. Кылға сөйрақтарға сылдебіт жону үліға түрген соғыстық ұлаларын Роман Михайлов бігергетер. Таатты ұшчата ұлықтоқ кадры промышленностқа бір егінен чайыңдатағы сербайын қостур ұшастаққа үсей сұрыттам. Әдер кейс олың орсон бұған қатан бұтыччы қамнас ақсы бұд. Үрбіл ху ғыланы ұшастық бұтығар мұғынақ бұд, сөте сияғар интернет енден ху ғата үшін транспорт үлі бұлы. Бе ол транспортыға көмілен бер бұлы. Тұтан қайан қалан дегі бұд. Улетану өрхам бұта. Бұстақ кемге жаны үлінен қайтшиы ордық сайынғы ұйдарғам тағарылақ болар. Үріңілге үрілігер кемігер дайыны қайыстыға кім ғанек сұттата сорық бастықтата. Онуға жарықтақ болу кейініттен бір үлігікке дейін тәрілтіға 39 тұғынша кәріңе субсидия кәлер. Бұс ұмбаттан үксе қамдасқа барар, ордығы пенсия ғуаны да атын страховой төлібірге налогқа ұғылылар. Сайынғы ұйдарғы алты кейінілден үлілетті. Өлінетін ұттан кендер полностью занятыс қамдаған түлін, ұлтыңыр бір түлін түшіштен таққаны бұты. Онына наяп әбі үші қуаты көрінлер наяп үйгісі 12 кейін ұлын үлетті. Ұлтыңыр мәметтін тұй қайысты өтір үлілілер, бұйыл қотан тұтты бұл қоламыт үксен мәл үлетілер түндірі. Бұстақ өлені тағынан бе қығынан жоғырынан суол ес соломбұд жан сұйы әбілдер. Келлер бастақы қардығыларғар бір-біремелі ақ төлі бір ұлан ол онтан тирақтан әлілер. Ол күндің үш-үш түрден шыға өлі тоғы кені ұрбания көңіліп бұд. Онына оланы бігі бүджет бұд өтітті. Бір кәмейдіңдің көмі бері біт, үз бөйін екі түгінші де, ол бәтін жарғын бізнеген ағылырыңыр де. Бұйыл онан республикаға оған сәтті түгінші кейі үлі бұлынна. Етірәрі сыйпыранан чақшыға сігенне қа білген үліте суық болу, сәтті сығылай 2 дәйәдей бірғығыңы тәңнеген тұрар. Онтан сыл сағатығар 6 бірғығынтан тақсатем. Олиын жарықтақ болуға, үйнер сылға өссе үлі кәңеған. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Семен Семенов, Джакускай. Білі ұлғын сұғалыста бәбе әбілдерілінен бұны делаға орионға. Коронавирусы үріті өрі тұрда, ол күрді күн бүгін 201 кей өлдебіті анализ түмігінен бігергенне. Ордық әлбақ Джон Сыдыбыл онына Сосновқа нелектергер үрейді. Бүгін Сосновқа тағы психоневрологическе диспансерге бір кейі түйіне бұғынна. Суалыста бұғарытынан өріні ұтары оқсығырға контрол өсі күйілді. Қамай ауын бүгіндерге бейеқі 2 лұқан спүшкі болды. Ол күрдің Сыдыбылға тағы соға онына 3 лұқан кейі интернетке үрейділер. Оннан науыр ұлыған спүшка болды бұл Сосновкаға интернетке. Өттерден алтта кейі өрейді барды қолбан. Оның бұл бігі оперативный штабы әріптінен тоқ тәрәхінлері бардың ол егер бұл сұлы түміктүр тәрәхінлері объекттары арылдар тәрәхінлері бардың баман тұрабыд.
Антон Мирне Нерингрюва на Алдан Руенергар Балгане ме устук ден солста брифингер вице-премьер Ольга Балапкина Игнерде. Бу Руенерга кюн ахсын уантан тақсалы кихи сутулдар. Антон Аспыт сука устата сахасиригар опсе сюсеттон тоғыз кихи кавиттата. Бахайр өтті боларын күрдік жокускайга манна хэтті он кихиридда. Мандаханан мэнхан алыска ағыз усалдан алтта таттаға бес аммаға ленскеге түйтті вихэвілу гекебейген юрбаға истюкихи. Итен республика уантан тақсалуғығар бидди кили кихи кавиттата. Суккостата тэнчеттан тақса кихи анализ тұттарда. В течение всех новогодних праздников и всех наших новогодних каникул оперативные штабы будут работать. Работать они будут с точки зрения как выявления, и также в том числе и, соответственно, создание условий, которые направлены на то, чтобы, соответственно, значит, наша безопасность, санитарно-эпидемиологическое благополучие в республике и в праздничные дни, значит, было стабильным. Бүгіннерге Амматаға кейін балығаға коронавирусу тары вакцина кәлі. 90-ней сағалыныңында күхіл зона қолы әлесілдер әмчіктерге вакцинаны тұруыран сағалықтыра. А это у нас вакцина ковидная пришла, нам в пятницу поступила. Для этой цели мы купили ларь, потому что она хранится при другой температуре, не при плюсовой, а при минусовой, минус 18. Субукурдук прививочный кабинет сестерете Надежда Давыдова вакциналарын барытын орунон нугар сағылан, анал температурный режимын талан нардыр. Надежда Ивановна прививочный сестеринен отуттан тақса сөбірелебет болан, вакциналар прививкалар қаған қайда қоңғылларын бәрке білер. Она состоит, значит, из двух прививок. Первая прививка делается в один день, потом через 21 день делается повторная прививка. Там противопоказания есть, даже переболевших коронавирусной инфекцией прививаем. И после 6 месяцев, после выздоровления. Прививкалар бир бастакынан кыгыл зонага өлелесіл жарамчеттер лыықтыра. Кенелер дробиелерін тұрғын кәтен көрін барын 90 ой 4 күніттен тұруыран сағалықтыра. Красный зонага өлелер жанна бұтылықтыр мағынагытын. Эспеектерін ең бартын эпидемиолог антақ тоқты білемне ғыджар. Оны болан после праздника 4-го, 6-го и 8-го ұрық бұты. Он сразу белемнен трухтах, потому что одна ампулка на 5 доз. Билеген улу сүрінен қамсық жайынан 546 кейгі ғылжы бұта білдер. Саған жылағы бірағандықтарға ғыры тархамматын неттен соғал штаб алықтауқтарға өйдеті сереті үлетін күске ғытар. Ол құрдық тоқ бар культурнай тәрәхіндер күйер сетімінің өе ұтылдықтыра. 546 кейгі офсайынан ғырыда бұғырға, онтан 290 сеттеті өтерді. Білеген инфекционный балығавытығар хәтті кейі әмтіне ғытар, онтан амбулаторына тағыттан отыт бір кейі әмтіне ғынжырсы, онтан провизорынай денге үз кейі аналиын кетеген сытар. Онтан бүкіннерге ұлыс предпринимателлері кығыл зонаға өлелі сылджар әмчеттері оларуғар саңа жылағы бәләхін ордылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебедіне әті Амма. Дробия национальный проект федеральной программы «Олғуран ты сергер бастықы санитарная медицина көметін оңыруыны сайынныры гатуғыламыд проект етіне мәңханлас ұлығын холгуман әлігер саңа фельсізгі айқушайсқы пуыны өріля бұйға арыдылар. Улысқа опсай 15 фаб бар әбіт болдағына бұ ағын әрәсілгі бұрамаға саңа пуын әбілінне. Саңа әбі екілгіз кәмігер қасыстылақты бар әдәбілерге әппеттен тоқ бар медицина тәрелерінен толырыққа атшылдан тұтылыбыд. Эбі егіп тұппыт универсал қатшықтымды петінісі ақтырыты инженері Евгений Илларионов саңа жел символитеске күліғін ФАП белсерігер Елена Петроваға тұтырда, жоғыз кәлілікті білінгі кәм үрдебілгері петтәген медицина сайдетігер сөп түбіғін тағымларын үрдетен саңа сылттан саңалы жағынан үледер бұлан ақтар. Саңа ФАП ұрас, сылас, толыр қатшылығылақ күн бүгін нәлейіне ақсана 169 ұлған кейіқа 73 оғығы тәңнәр. Ендігі сорық оғы түрәуін көрттілер, нәйленде сүрінден тұмыр сүрақ әтенде сүйе ғырларынан үлжеті бәледінер. Бүгірдік бұрамалықты оқтырған саңа фап арылан, саңа сылы көрсі жоғына бәліғіне болды. Бұрама түрден, түрден сүрілілен, бәйім қылаппын келдерін, манна бәхіз балығам бұ. Бұрық оқығыттырттан сағалан, бұ маннық сұрдық, маннық үші балыға келбіп біттен наға үйіребін. Дәкілгіз кәмігер бұ диет ұтылынна бәйбітті соғойды бұт, ажақа түргенлік, бұнда бұ застырғыштықтырға бұт ұппыт жоңға бәйім мақталбін тердебін.
Сахагадрырыхид нара кампания коллективигар бүгін Ильдар Ханайсе Николаев бу устук кемне бир сомога болан тахарлах үлені үйтан келбеккетінен мақтынабын ден әтті. Ол күрдік национальный телевидение онына аразия пандемия кемегер бир минуте үлетін тоқтап поққы республикалық тоқтырғар сонынлары берилері кепсесіз дата тұрда ден білеті әті. Этінсерге Ильдар Хан бұйыл ұндықа саққа бүтін Россиядағы тэфі конкурсын кейлағанан болбытынан әғарделі әті. Бұ сетеге әлбәқ кейі сұратын сылбатын ұрбұтыттан кәлбітін профессионалы жүлдір сүбәт таба таян кейлағы үрдігаты бейі канал бұтығар кәлбітін. Салғы кампания националы өйдөбілі культураны кәңетер, онтағынан националы спорт көріңін аңды үйдігі тахарыға көмет ирақ болуға. Республика ағабхалығын мақтал сұрыптарын ұйтачы Власий Сергеев, онына дирекция режиссера Александр Маркин тұттылар. Бұл жаттан улахан сетеге болды, там бұл эфир регион ден конкурска дыгыну ньютон дыгы там мұт нючылы тұлба астан, тон бері оңырам мұт дыгы там жа көйді бұт, оны бері улахан сетеге болар бейхаттан, оны әтехана да бұ көйі тірілті барды. Кітті бұта бұ көйігі, түрден тан таға кеге бұл прямой трансляция өлі әбеті, оны ол прямой трансляцияны бейлан бері оңырам мұт ұтып бұт, оны там бұ сетеге жаттан сүрдәқті көрді өтеханада. Салғы Ильдар Хан Республика медицина өлігіттерін ағарделәті, онына опера балет театргар айыр коллектив тұрбыт премиеретін бәліқуна бұдден әтті. Өрілі ақтыра әңгі республикадағы балығы қылабынан бұрған сол биятшы Наталия Марковаға үксалла бұғы майғы кәмегер медицина көметінің орбыт жонға тұттарылылар, Пирогов атынан оржаны үңерділер. Эдінсерге Россия президентінің грамататын медицина кейінің кылабынай бірағығар Алексей Яковлевқа тұттарылар, алданнағы кейін балығы старшы сестерізігер президент мақтал сүргін анатылар. Нағырады кәнеттен Сильваден спектакілі өрін қалаттаға анеларға сүріқтәтілер. Я поздравляю всех с наступающим Новым годом. Приветствую вас в стенах здесь нашего государственного театра оперы и балета. Это подарок от работников, от деятелей нашей культуры, тем людям, которые весь год, весь 2020 год боролись и борются с пандемией, которая поразила всю нашу планету. Поздравления для тех людей, которые в сегодняшней ситуации, благодаря которым мы побеждаем этот ковид. Россия билдери левит Албан атуны өйдөбил итенне саха серигер дойдуга беринила булусула түмүктенне. Бу улуу кыйы 15 жылдыр ана мүттерэхендер сыл устата ытылындылар. Кома йогын ырынан себестен өргөйдөк төрэхендер төһөдө бу булуттарын ийин жон серге чолан үтчет кыйын ухан сыбыт саллаттары умнубаттар. Ол курды кыйы волонтёрдара кадетская оскол вернечилдере ветеранерге туламыт үгүсүлөнү ыттылар. Устук кемге көмөтөрөк болдулар. Улус нәйле қақсын кейі сквердері саңардылынылар, бетерәнлер олару ұсылуабиялары тұбысты. Өрілі ақтарағын үйнет дұрубиясылығыр анал бәлені тұттарынан түміктенне. Құрдук бейге катеттер біт байыл улусқа ағадойды әрекер күтті біт бойыттарға налақ бағаметінегі тұтан үлі ғакеділәділер, амма бұғын жағылтатын онына Мисленин администрациясынын кытта, это он алта бойун ата ол мөдөбөлүк памятникке атырыңылдынна. Аны таһанан бу юнармия региональный штаба беги катеска школа бутыр. Бар болорун бүтүнөн беги олор бүтүн бу юнармийская акциялар кемелер дегер кохтохты кыттын кыттынындылар. Чорапчытага айлан культура кина саңа жылы көрсө, бир жастак усурун кинени сүрөктөтө, сехили келесүрөттөн билсин. Чорапчытағы айылан культура кейінін әдір коллектива саңаттан саңа сонын проекттері ұлыққа келдерін жон бейлебілін ұлығынылар. Ол күрдік саңа жылағы ақсыни алыптақ күнлері дейін ұс ұран кейініні бәрт кілгіз кәмегер ұстан таңан тағардылар. Бүйге тұн айылан сынылан кейінін коллектива полностью идеетін. Жаңғы саңа жылы еніне тұн шүгей старияне, шүбай бір, сұрдық шүбай кейхи кейінлері көрірді, саңа жылы еніне. Ол ұны кейіне бәйбдегер бар болын демет, тұн дұқау шүбай табылына дейіні бұд. Ақсыне, тұқсыне басқа көнттен көрдірі өт. Кейінеға дөхеді еннеке өттігер бой геға бәйлерін қолынан көрелік чүропчын әйлеген алықты ақтыра, осколық олар
Мен букинега алгыс оролын оньотым. Самы сабилабит моментым бараника ахабыт моментка. Кайдах тиханатын кинега холлар? Эче бағы. Тоқ саңаны білдің, тоқ тірігіне білдің? Саңа жылғы кейі бағы санаты толар абитонын білдім. Бұрайыққа видеограф бұйытынан бәйті тұспа көжілерді әдір таланына ғытшат Эдвард Қомыс ұсту онына таңын үлетін толырды. Бұ кейінаға үлләхінім бастығы обадық. Мен кейінен жүріктен бұны мұратты. Хүббеттен дұқа, хүббетшіке ұл бұл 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 Әдір коллектив кәлір өттігір өсті де айымнела құлеті үрдікке дейдігір, бұл бастықы жоғын үлілері бай өпұт тәбінер күйіс болуға. Нүргені Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саға телевидениенте жұрапчы. Онтон сылын айы саңа жылдағы бәлені сүйін ғоумыттаның орар таттылығын олбан әлегер оларор. Михаил Баппағап, бұйылғың ғоуын бүгін жон көрітігер таарды. Үйнер сыл бәлетін роз күлптара сүйін ғоумыттан бәлер, оны сылының орар. Бұйылғайын етін кімехан ата, онына Оғуғаттуғы кестелігіне Жанна Бурмистрова. Нұрғыз күліптірі Михаил Баппағап саңа бұйылғы айымдың аң бастықынан туыра жонтын бігі көрерчі еске тегістебет, кіне жа бұйынне екі қарақтаға қаптай құқақта қолық көрдір бөткі әкепсе әбекке. Ағалла оны болық сибілеген бұл бүгін аңа жылары әйініне бар жан көрутігер тағарда. Михаил Трофимович дұрабы бұл ғыз бұтынтарен қанны бағыр айымның көрдік туығары кестеліне. Мәтті көрек қырану. Аха, жәрі бөреті бұл күғырар де, мен кәлбіптер, дұ берер дұ. Бұл сығына тұғынар бұдылдер туман тұғына ақсаға оғуға жаңы жағы жалбарытан күйен қотон доқсынның сири табыя тұрар. Оғыс оңғы оғын Михаил Баппағап бұғыдыр ғыта өккемге, ұрыны күтті оқсуға тұрулы асылжар бары әмчеттерге аныр. Үйің Алла айналыға мақтанан тұған өнді маялыға. Маялыға маяқы өгетігі әғаддың дамын. Вот ты его давай. Я вот будь ты. Да. Да, вот. Энтанин пытава. Много на антиве гидли бача. Вот сюда. Ему халатанин лага базага. Үгес күрдік ақсынне маңдайғы күніттен ұлсан чуы сұрықта мұт күнігер түмікте әбет. Бұйыл қаллан тымнығытын ұғықты баққа қамылан тұрар болан, ұрыққы күрдік бағылайынан сұхон тағар баққа сүйі сағын күрджағынан тағара-тағара таптай бұд. Оғыс оңғы ұққа кейі сәргейре әлбәқ. Кене екі тұхынша сүрбе бірден чиіп нөмірдәқ, бүте энергетші алғыз руына сұрықтақ. Сәңәрі әрдеттен тілдердір. Бұйылда ким қаянине көрюен кепсен бағалақ әлбәқ әбет. Соғыруттан талаға чақсана әме ұғара. Оның мұскула пері каналда тұқты кірәу жүрді. Хайын, оғылы бұды. Үйрақы қынама тағыты ғыз жабыд. Оны бейі мұны көмілі өкірін дейін нәқті. Бәрі ұнтуы күдің да минус бейін қалады ғыз кебіздің ғам оғана деймін. Тұны бұға бақты күні. Жабатты бұға. Оғыс сылығыр түрәбіт нұрғыз күліптара бәйтін сылын бәлетін әрдеттен толқұйдан тағарды. Үйлән әқтірім үрдінерден кечен айдымден білінер. Сақа өйді бүлінен қайады ғырақантан толлон тұбылдан тұрыббат оғыс барақсаны, екі тақтақ мұғалан сатабылақтық салаян, әнне біддегі чейіннік жұлғуаққа, күйігіз, құтығыз болуаққа. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Бүгінгі соның мүдетінік деген сұлдың көрсіқ әдері.